ini keris. Ini kemarin saya lihat di sini ada kubah 9, Bang. Ya, kubahnya 9, namanya mau kubah Songo. Kubah Songo. Pasugitan kubah Songo, pasugitan Songo Langit ya. Saya mau tahu penjelasannya kenapa ada 9. Nah, kebetulan kan kita lihat ya kebanyakan kubah satu besar gitu. Tapi ini ada banyak banget kubah 9. Di sini kan kebetulan namanya Padepokan. Padepokan santri Wali Songo. Ya, kita kasih kubah 9, kubah kan kepala ya, kepalanya lah. Di sini ada kepala-kepala agama, pemimpin agama. Itu yang membentuk sebuah dewan dakwah dan tarbiyah, dakwah pendidikan. Itu namanya Wali Songo. Nah, kita ini selama ini kan saya sendiri tahu Islam ini kan dari sejarah yang diceritakan. Konon katanya dulu yang mendakwakan ke Indonesia, ke Jawa Dipa ini Wali Songo. Karena saya ingin mengenang lah, menghormati jasa-jasa beliau. Tanpa beliau kan kita nggak kenal Islam kan itu ya. Ya beliau udah berjuang di sini penuh dengan tantangan melawan orang-orang raja-raja yang boleh dan sebagainya. Nah sehingga ini kita katain kubah 9. Karena apa? Kita menghormati pemimpin-pemimpin agama di masa lalu, abad 14-an yang disebut Wali Songo. Apa tujuannya sebenarnya itu karena kita Pak, Salah satunya kita menghormati, menghargai dan mengenang perjuangan dakwah Wali Songo dalam mengembangkan ajaran Islam di Jawa Dipa. Sekarang ya Nusantara, ya Indonesia, dia juga dulu Jawa Dipa. Itu kemudian di dalam Islam juga mengajarkan untuk bisa menghadap kepada Allah yang Maha Esa itu harus mampu menutupi lubang yang 9, lubang yang 9. Kalau bahasa wayangnya mah hanutupi babahan Hawa Songo, mandeng putuing grono, mandep mantep, netep maring Gusti Kang Maha Kuwasa ya. Kalau nggak bisa itu, ini juga nggak berdiri tadi itu. Ya kan? Jadi menutupi lubang-lubang yang 9. Apa lubang yang 9 yang ada pada diri kita? 2 lubang mata, 2 tolong sampan hitung. 2 lubang mata, tambah 2 lubang telinga, berapa? 4 ditambah 2 lubang hidung, 6 tambah 1 lubang mulut, 9 berapa? 2 baru 7. 9. Coba ulang. 2 ya, sama yang hitung saya nyebut. 2 lubang mata berapa? Tambah 2 lubang telinga berapa? 4. Tambah 2 lubang hidung, 6. tambah 1 lubang mulut, 9. Saya 9 nah. Yang 2 saya tahu tempatnya, tapi bingung nyebutnya. Ya coba kamu berdiri, saya tunjukin tempatnya. Berdiri. Nah tolong kamu pegangin di sini. Satu, yang di belakang 1. Oh, Berapa jadi? ya 9. 9. Sholat aja kalau nggak bisa nutupin lubang itu nggak bisa khusyuk, ya kan? Wow, wakbar ruko di sini, padahal nggak ada orang dengar, batal nggak? Iya itu baru belum yang lain-lain lah, ya kan? Kita sholat sambil ngobrol, batal nggak? Karena nggak bisa nutup ini. Ya kan? Kita puasa-puasa, habis sholat asar telat jam 5 lagi sholat. Ya kan? Tetangga lagi goreng ikan asin. Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim. Ikan asin. Ya kan? Kira-kira gimana? Aroma ya seperti. Iya. Rusak nggak sholatnya? Rusak. Nah itu. Nah, hidup kita juga begitu. 9. Banyak maknanya, dan 9 itu angka wijoyo, angka kejayaan. Kiu-kiu itu menang 9. Orang punya kiu itu sudah saja harapan dah. Iya kan? Menang pasti. Itu asal udah dapat yang kiunya nih 9.
ini mau berapa kayak udah harapan berani. Harapan buat menang. Ya kan, gertak berani lah, udah ada kiu ya kan. Iya, iya. Nah, datang 6 aja udah kiu 6 ya kan, kiu 2. Nah, harapan datang 7 jadi kiu ya kan. Seandainya ini kiu 2, datang 4 aja udah kiu 6 ya kan. Yang lain belum tentu punya kiu ya kan. 9. Angka kejayaan 9. Ya teman-teman, jadi maksud dari Gubah Somong ini adalah mengenang para wali. Ya, kedua, kita hidup berusaha untuk menutupi lubang hawa nafsu yang Hawa 9. nafsu, dan angka 9 itu angka yang paling Top banget Iya, ya. benar. Oke kan? Ya. Masih banyak lagi kalau dijelasin. Ini kita segitu aja dulu Mbah ya. Oh iya, Kita nggak nanti apa-apa. Ngopi-ngopi dulu ngerokok. Nah, ini saya udah ngerokok dan ngopi. Ini rokoknya isep aja. Iya, siap. Ini rokok nih. Siap-siap. Makanya. Ya, Mbah sampai di situ dulu, nanti kita lanjut lagi. Terima kasih atas penjelasannya, masukannya. Semoga ilmu yang Mbah beri. Ilmu apa nggak musrik deh? Nggak musrik. Enggak musrik itu teman-teman. Ya.